Ited mo kadakwada tinaylangitan at tinapay. Kumararag tayo. O Diyos, ngay tinakaskas daaw a sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi, iti panagdaydayaw mi kadagiti nasantuan a misteryo, ti bagi ken daram. Tapno may kari kami akan kanayon, iti bunga ti panubot mo kada kami. Sikang agbyag ken agari, a Dios agraman ti Ama ken ti Espiritu Santo, itagnanayon nga awan inggana. Panagdaydayaw ana Diyosan, madaydayaw ti Dios. Madaydayaw ni Jesucristo, napaypayso a Dios, ket napaypaysumet a tao. Madaydayaw tinagan ni Jesus, madaydayaw tinasantuan a puso. Madaydayaw tinapatek unay adarana. Madaydayaw ni Jesus, itis nasantuan a sakramento ti altar. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang luliwa. Madaydayaw tinindaklan ngayon nati Diyos, tinaygasatan a Maria. Madaydayaw tinasantuan, ken dinamulitan a panakabukel na. Madaydayaw tinagloryaan a panakayulin na sa dilangit. Madaydayaw tinagan ni Maria, Birhen ken ina. Madaydayaw ni San Jose na tepel unay nga asawa na. Madaydayaw ti Diyos, kadagiti anghel ken sa santuan.
aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, parikot ken amin abanag, ibatan tay pay ida, ipakni tay amin agura, tao sumalat kadaya. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo. Umay kayo, taagraksak tayo. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Naragsak nga aldaw ti Apo, aldaw ti biag, ang aldaw ti agbugbugsot. Di kanta tayo ka naragsa nga kanta sa tayo kantaan nga kasla kanta ti punerarya ang agbagay. Daytoy ti aldaw aga naragsak. Bigbigat inyang senior citizen tayo adda pandemya. Daytoy mamatay. Ay po kasyan na kami. Agbiag tayo amin. Tunggal matipon-tipon tayo. Arambakan tayo tinasantuan na Eucharistia. Naragsak nga pa nagtitipon. Naragsak nga pa nag-umong. Awan ti punsyon ti kaan ng padaya ti Apo. Ti Apo nga kang runaan, kapagan, kasustansyaan nga taraon ti biag tayo. Sa ganaan tayo, dagiti bagbagi tayo, agbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo. Si kanay baon tapno paimbagam, dagiti pusong agbabawi, Apo kaasyan na kami. Si kangay may tapno yabam, dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Si kasidutugaw iti makanawan ti Ama, tapno ibabait na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin ngay turong iti biag ngagnanayon. Siraragsak, idaydayaw tayo ti Apo, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao ana imbag ti panagnak na kemna. Ibunan nagdaka, itanog daka, pagrukbaban daka, daydayawen daka. Agyaman kamken ka, gapo iti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Dios, nailangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, sika Apo mi Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, ket anak ti Ama. Gloria iti Diyos, ti sika amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong, awate kadaytong arararaw mi, sika si tutugaw,
iti makanawan ti Ama. Kaasyan na kami, gloria iti Diyos, ti kangatwa, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sinubot na kami kat pinagbalin na kami nga anak mo, itisidong ni Kristo. Kitaan na kamkad as si ayat, paseng kadamkad at ipanangisaad mo kada kami itisidong tinapaypay so awaya-waya. Kaditurong na kami iti agnanayon a kinagasat. Gabuken Kristo nga anak mo kan Apo mi, iso a makipagbiag ken makipagari ken ka ken iti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Ibagayo kadagiti amin anaupay. Di kay agbubuteng, tumured kayo. Umay na kay ispalen ti Diyosyo, ket umay na balsen dagiti kabusoryo. Makakitan ton dagiti bulsek, ket makangegton dagiti tuleng. Aglagto, ken agsalan to dagiti pilay, ket agpukkaw dagiti umel gapo iti rag-u. Agayos to ti danom iti letang, agbalin adanaw, ti dumardarang akadaratan, ket agubbugto tinamaga adaga. Ti sao ti Apo. Kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Nagasat ti tao at ti Diyos ni Jacob ti katulungan na. Ket mangnamnama ti Apo a Diyos na. Isu ti mangted ti hustisya kadagiti mairurumen. Ken mangted ti taraon kadagiti mabisin. Waya-wayaan ti Apo dagiti balod. Luktan na ti mata dagiti bulsek. Itanok na dagiti mailupit-lupit. Ayatan na dagiti nalinteg. Salakniban na dagiti gangganaet. Dagiti balo ken ulila, saraya na yan na. Ngan ti panggep dagiti managdakdakes, lapdan na. Agnanayon ti panagturay ti Apo, wen, ocean, agarin to ti Diyos mo ti amin at tiyempo. Ti may basa na adaw ti surat ni San Santiago. Kakabsat ko, kas mamati ken Apo tayo Hesu Kristo, nga Apo ti Gloria, di kay mangidumduma. Kas pangarigan agiddan tinabaknang, ken tinapanglaw a dumaray iti taripnungyo. Nagsingsing ti baknang iti balitok, ket nagaruat iti napintas, idinto arutay-rutay tinapanglaw. No ad-adda bigbigan nyo tinabaknang, ket kunayo. Agtugaw ka ditoy nasayat a lugar. Ngem kunayo iti napanglaw, agtakder ka wenno agdalupisak ka iti sakaanak. Nagbasol kayon iti panangidumduma, ken panangukom a maibatay iti dakes a pagwadan. Dumngeg kayo. Ing-ingutek a kakabsat, dagiti napanglaw ditoy lubong, ti pinili ti Diyos,
Tapno mapabaknang ti pamatida, ket tawiden da ti pagarian, ngayon karina kadagiti agayat, ken kuana. Ti sao ti Apo. Dakamati Apo, iti puso mo, tapos maputwang, ay magawag ti mga kinagat Ana Santuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Datayo nga anak ti Ama, hintay denggem kasitatal na, panagkaykay sa ipakita, isut maristay nga anak na, iti puso intay lukta, kadagiti balikas, Ana Santuan, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Pimanaw ni Jesus iti beddeng ti Tiro. Nang likaw ijay Sidon ken sakop ti Decapolis, sa nagsubli ti danaw ti Galilea. Inyeg dagiti tattao ken Jesus ti maysa a lalaki atuleng ken umel, ket nagpakpakaasida ken kuana nga ipatay na ti ima na iti lalaki. Inyadayo ni Jesus ti lalaki kadagiti tattao. Idi agwaywayas dan, insulat na dagiti tammudona kadagiti lapayag ti lalaki. Kalpasan na, timuprasa na sinagid ti dila ti lalaki. Tinangad ni Jesus ti langit, nagsennaay sana kinuna iti lalaki, Efata, kayat naasawen, maluktan ka. Dagos anakangeg ti lalaki, ket nalawagen ti panagsauna. Imbilin ni Jesus kadagiti tattao, adiday padpadamag daytoy iti siya sinuman. Ngem no kasano ti panangigunam-gunam na adiday sarsarita, at addapay ti gagardaan ang ipadpadamag. Nagsiddaaw iti napalalo dagiti amin na nakangeg iti daytoy adamag. Nagsayaat ket din ti amin nga aramid na, kinunkunada. Pagdenggen na dagiti tuleng, ken pagsawen na dagiti umel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Daya tumaypay ka. Ayatek ang kakabsat ko kan Apo tayo nga Jesucristo. Agtultuloy ti Domingo ti ordinaryo panawen nga idalan na tayo ni San Marcos kadagiti sao ti Apo ti panursuro ni Apo tayo nga Jesucristo ket ti adu nga paset ti Ebanghelyo ni San Marcos ket maipapan kadagiti milagro maawatan tayo nga dagiti nga milagro ket maibilang nga pakakitaan, senyal, nga adtuyan ti Mesiyas anay baon, nga umay kada tayo tapno ipatungpal na ti plano ti Dios, ti plano ti panangisalakan na. Dagiti maibasa iti daytoy Domingo, ket iturong da tayo iti dua nga karit, no kasano nga agbalin tayo nga nanumo nga instrumento panakaima ni Apo Jesus tapno agbalin tayo kuma nga timek dagiti awan ti timek na ket ilalaan ipateg ken ayaten tayo dagiti agkasapulan
ken dagiti mailidlidding, dagiti may papaigid, dagiti nabaybayan, dagiti matagtagibasit, iti kagimungan tayo. Karit tapno aglukat, dagiti lapayag tayo iti sao ti Dios. Ilukat tayo dagiti mata tayo, makita tayo kumani Apo Dios, ti kaadana iti tunggal maysa, ket aglukay, ti agsisikil kada timmangken nga dildila tayo, tapno iruknoy tayo, ti panagdaydayaw ken panagyaman, panagrukbab ken ni Apo Dios. Dayta ti maysa nga praktikal nga patauden na kuma, ket naglaing tayo nga kanta kada agsao, kada iti naduma-duma nga bambanag ng kang runaanan ti panagdaydayaw iti Apo. At da istorya ti maysa nga basit nga monghe, ang babae mongha, no lalaki monghe, taga Turko, taga Turkey, Turkis, Turko, dito nga monghe. Manipod di jay Turkey, nagbiyahe nga napan di jay Roma, idi maika 5 nga siglo daytoy, 5th century. Mapan iya ayan ni Emperador Honorius. Kaya't na nga mapan idanon ti adda di jay kaunggan nalatan nga mensay nga sana mabalin nga adda kastoy nga abalbalay ay ayam. No tinagbat aging ganan ti di matay jay maysa. No dinanog aging ganan ti di matay jay maysa. Iti gladiator. Kumpurmi nga instrumento no talaga nga pinatay datan abalbalay nga pinatay nga buyaen da jay amphitheater, buyaen da jay Colosseum. Dinamag nga yan ti paspasamak iti kired ken piksa naging gana pati abalbalay ti tao. Dahito nga monghe, idi saan na nga maati pa hangay kaskaso da emperador napan da jay tinga da iti agkakabil pinatay. Kita niya pa na isturbo ti ragsak da gijag buybuya. May sa grupo ti napandadayan kinabkabildan ginggana ti dinatay. Ay, ketidi natayen, rajayan ngagsaysayasay tidara na paumel da amin. Natukay da ngatan, nagsardeng da, nagmaysa-maysa, pimanaw, maysa-maysa, pimanaw, ket aging gana nga itiday tangal daw awanan, saan nga na ituloy da jay, aging gana nga dimting tikan ito nga, impakda arte emperador, agsardeng daytoy nga aramid. Na sakripisyo na diyan nga pa nagtimag dati nga basit nga monghe na nagsao ginggana nga pati biyag na yakad pa'y nagbalin nga mensahe nalabit daytan ti pagrubuatan nga karit ng ngagantayo ti pinang paimbag ni Apo Isus iti dayta nga tuleng amirisan tayo umel at tuleng amirisan tayo da jay panang paimbag na yadda-addang na 7 addang no kitaan tayo 7 addang iniadayo na Isus ti lalaki kadagiti tattao ada nauneg nga panakipagrik na maseknan impak nina hindi agwaywayas insulat na ti tammudo ti lapayag. May kadwa, may kaalo, timopra, may kapat, sinagid na ti dila, may kalima, tinangad na ti langit, may kanam nagsinnaay, may kapito kinanana Ephata, maluktan ka. Kamdajay nga 7 nga addang, na adda-addang, kaya't nangasawan, may nga narikot ken narigat nga kasasaad ti tao ti toleng ken umel iti naununeg nga anag isuro na tayo dayta nga nagbalintay met nga toleng ken umel santay mangeg
Di tay kayat nga denggen, pilihan tayo, tidenggen tayo. Kanang magpapatangan tayo ti may panggap ti panagdengeg, ay kan nagado na nga istorya. Dapay di tagpimpin nasaw nga dua nga lakay. Nakagatang akaon, ti hearing aid nga kapintasan, kuna natalakay. Mayat, nagsaya at dato'y nga hearing aid. Kuna jipada na nga lakay, anya ti kita na, dayta nga hearing aid. Nusungbat da jay agkuna nga nakagatang ti kapintasan nga hearing aid. Minus 10 para alas 5. Apo kasyan na kami. Kapintasan nga hearing aid. Alam, sa bali manan dati may samot. Nalakay manan, napanan. Nay, kuna yung doktor, nagsaya at dayta nga hearing aid mo, awang mga ta makunamon. Inya ti epekto na, ama, dayta nga hearing aid mo. Sangko pa'y imbagbaga, Father, kadagiti kabalay ko, nga dan hearing aid ko. Nagtaltal na aklaeng, dinengdengeg ko lay dangag sarsarita. Namiilo nga binaliwa ko, da last will and testament ko. Hey, inusar na mga pag-si-aim. Kita mo, ang pampamarang na mga tulang. Ado pa'y ata ginto tulang senior citizen na daduma. Da mangibagbagad nga, da makasapulti utangan na, ang agtagkaslawan ng ngagna. Minto no mula ang kayaan na da jay, ay, awang kanuti bagas da, iso na wagul ulimot. Taam na daduma, agdengdengag nga para sisiim, again tutulang, occasional nga tulang, pilyan na, tidenggan na, ay, namayat nga istoryaan. Kunada pa'y nanguma nga to kano ti statistically, nguma nga to kano ti bilang dagiti matutuleng. Umad adu, kunada kanon ke, baka adanto tawan, nga nakaubing pa'y laang ke tuleng. Magpaiso pati kayanak, uri upat pa'y lati tawan na ubing ke tuleng. Uri lang mangururat nga agririyaw di apong na. Awan latang nga mangipangag, karo nga kinatuleng. Madumat ti natay, ta natitileng, kung nada mo manan, nilakay mo, dagi balo nga babae, natitileng. So, nag-aram ka pala ang si imamon, dajay baka mo no, high volume, high pitch. So, ado ti natayan, gabutan natutuleng. Tani baka na kanong amin ori agara sa aspay laeng ket matitilengen adu pay ti matay. Adu natay iti tuleng, adu pay tinatay met iti umel, gabuta umel tagtagari. Tagtagari. Adu ti naikursongan ken nairuruman iti sugal nga waiting tagtagari. Ngem nagadu mala masauna likudan. Utang dari kita sugal ti waiting, ada waiting dawan ti poon ti pagbasbasulan ti ado dildilawan da aming agwit-waiting nga may sisudamet nga mang dildilaw di na may baga serdeng mo datang waiting sang ka nga bungaan ng dita tumuok ka sa bali pagpabanangam dita di na may turog nga panibaga agtagtagri dayta no kita am na dyan nga ehemplon iti aminan apeng nga ta ngagpaiso. Kanya ti pagkurangan ti lubong tayo no daduma. Adda matitileng, adda ding agsao, adda ding agtagtagari. No danay kuskus pilen, tagtagaray, may ramraman aktukiday. No nasken nga agsao, nasken nga iraydayaw mo ti apo, natati serbi data dilam, iraydayaw mo ti apo, nalabit nasayaat nga sao, kararag, sao ti pamakawan, mabalin nagsiat kumaapi, di ka lang makasaon. Dispensaren na kabalayan, pakawanan na kayayatek akatugangan, nagmayat kuman, mapay nga dingag sao, agumumul, panagdaydayaw kina po Diyos, sao ti panagyaman, thank you anak ko, makabangar ka, Diyos ti agngina karoba, napalagan tirik nakon, tak inisuman nakon. Taem, najay, panagsao, gaputi panagumumel, umel,
sinmikil yedila na, ngom no aday padamag na, nagmayat tilulukayan yedila na, ore agmalmalam nga istoryaan na, kasyam, ngom no nasken nga agsao kuma, aglualo kuma, mapamakilualo, ore Santo Rosario pa yung alualo, ni ganan na di paidan, papaidlatan, oro rayanan nga malpas di lualo, tati kang runaan mo't ka merienda. Merienda. Idi merienda, makakaan mo't, limo kayo mo, yedila na, ngami di pa naglualo. Be, kita amta kaabay mo, no, timangkan tadila na. Madlawam, kedalam. No, naunag dyan na, napigsa dyan na, kedalam lah. Ama, magita mo, nasikil ka di tidila na, paliiwam, no, agkan kanta. No, misa pa'y laang, kadi pa'y makakanta, namnamaam. Oray makakita tiyang nga mayataday, ito na dajarwar ti simbaan. Nguna yan, taan na ko nakapimbiman. Paspasagid ka po pa ay saan, di lang nga makita ti rupa na dyan natangkan kan nasikil kan nalokay ti dila na. Ano muna ka deta dila. So deta agsao ka narigat ka nga makasaw ti panagdaydayaw. Narigat ka nga agsao iti pamakawan, iti panagyaman, iti panagkakapya, iti nasayaat. No awan met ti nasayaat nga panagdengeg no di tayo mo ipangag ti sao ti Dios daytan ti talagan nga amo tayo ditan mabaling nga dinengeg dumdum nga kawan no saan mabaling met wen inya ra jay la ibagam lata nya makita tayo daytan ti na duma-duma nga kita ti panagdengeg panangipangag makita ditan no kasano ti kinatuleng kinabangad kinasukir kinasulpeng datan makita tayo na pa'y nangag na kanumit ngam saan siguro nga naunag saan nga napan nga ng tukay makita tayo ni San Agustin ti ehemplo na ibagbaga na di kalaki din impangag san ka nga dinengeg apo kan kanayon ngagsasao ka apo babaan ka dagiti paspasama babaan ka dagiti na duma-duma nga pagilasinan babaan ka dagiti na duma-duma nga tattao makisasao ka kanya kapo ada ibagbagang ko anya laki din tadi ka nga naipangag diak nga nabigbig diak nga naamiris sang ko nga nakita adaytan di baga nagyama ididimtengan ngayong pangag na ni Pope Francis mat ibaga na kitaan nyo sa santay nga orayan nga lumakay wano bumaket sa tayo dumngeg sa tayo ipangag sa tayo agsing-sing pa nagladawan anya na po nagladawan nga namamuka nagladawan nga nasarakan ka nagladawan apo nga inayat ka nga manipo di tataok inay ayat na kon siyak nagladawan sika nga pon tiragsak sika nga us-usto nga ragsak sika nga pudpud no nga pakapnekan makatukay tirik na nagladaw ngam kanayon nga dakay ti sa dino man napapanak sursurutenak dinak inginggaan apo dayta ti panagipatpatangken panakisasao na kada tayo no kasano tay laeng nga ipangag so nga agamiris tay laeng kitaan tay laeng namin mamin ribulat tamot ang kitan ti apay kaano nga nagbalina nga tuleng nga sukira gayam jak mangikaskaso jak mangipangpangag kaano apo datay ihemplo manen datay may sapay nga nagbalin nga nakapatpatagkat dayay balikas nga Efata kung ano dayay Efata idi no paset ti bunyag dayay kurusan dayay padi di talapayag kaya nakapinpinta siya Efata aglukat ka tati tilapayag ti puso tayo, tilapayag ti panunot tayo, tilapayag ti panagbiag tayo, nalabit nagbalin nga tuleng, ti dila ti biag ken pamati tayo, nagbalin nga umel, sang nga makasao, hang nga makayibkas. Dita, nagpatag kitaan tayo, datoy, napatag nga dua nga karit, iti daytoy nga aldaw ti apo, ti karit, nga agbalin tayo kuma nga instrumento ti apo tapno agsao
tapno dumngeg ti padatay nga tao, maimbagan dagiti tuleng ken umel, tulungan tayo babaan iti ihemplo ni Santo Santiago ipalagip na dayay panangkita tayo iti padatay nga tao nga agpapadada iti dayaw kinatan-ok ken dignidad awan ti idumduma awan ti dasdasigan tayo agpapadada ket karagitoy nga panawon ad-ad damanen dijay met termino ti pisipito ipangpangruna tayo dagiti napanglaw dagiti agkasapulan karagitoy nga panawon ti pandemya karit data daytoy tauray no adda daytoy santay nga maupay santay nga agkapsot kitaan tamingan tay kitdi dagiti padatay nga tao nga agkasapulan uray no saan nga lapud dagiti kasasad tayo santay nga ibaga nga nakapangpanglaw tayo sung awang mabalin tayo nga maramid da tayo matnabaanang tayo nga antay nga mabalin nga ipaay amin ko na tayo nga kitaan tayo kitdi ti padatay nga tao day ti awis ti agdama nga panawon kada tayo itulok tayo kani palubos tayo dawatan tayo matiti Apo tapaimbagan na dagiti kinatulong tayo paimbagam Apo ti sangko nga panangipangag karagiti taltalukatik mo iti pusok nga aramidek panagserbik iti padak nga tao nga iti sibubulos nga rikna ngawan ti birbirukek ngawan ti dawdawatek iti panakapaimbag ko karagiti kinaumal nga nasken nga agyeb kasak iyeb kas ko ti panagdaydayaw ken ka panagiyeb kas iti kararag napateg di kararag iti panagbiag tayo dayta nga panawon ti pandemya tinang pataod pay nga adu ken masansan kuma ti panagkarkararag tayo dawatan tayo nga paimbagan na ti kinaumal tayo nga mangraem mangdayaw agyaman agkidaw ti pamakawan basit lagam da jay ngam nagadukuma ti agasan na ket kastamet nga iyeg tayo iburay tayo ti napateg nga sao ni Apo Isus nga imbalikas na iti Grego iti bukod na nga pagsasao effata aglukat ka dito ti kararag tayo no makakita tayo makarik na tayo ti kabsat tayo nga serrado aglukat ka ang narigat nga aglukat ti panunot na nagrigat nga aglukat ti lapayag na nagrigat nga aglukat ti ngiwat na iburay tayo dayta nga nagpateg nga balikas ti Apo nga iso ti manglukat ti Apo nga iso ti mangsimpa iti naumel nga dila ti biag tayo ti kababalin tayo ti pagpatulad tayo aglukat agimbag dagiti nauneg nga kita ti kinatuleng ken kinaumel mamatiak iti Dios Ama nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga mamatiak met ken Jesucristo abugbugtong anak na ken Apo tayo at imaw iti ramid ti Espiritu Santo inyanak ni Santa Maria Birhen nagtutok iti panagturay agapuntot sadyay nga may mangukom kadagiti sibibiyang ken kadagiti natay mamati akmet iti Espiritu Santo patsekmet ti Santa nga Iglesia Katolika ti panagrinanod dagiti sa Santo ti panakapakawan dagiti basbason ket adantumat panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon Ti aramid ti Dios sa anakas kadagiti aramid tayo naanos ti Dios ken naasi agnanayon ti panagayat na ngarud iti kinakapoy tayo si papakumbabatay nga agkuna Apo iturong na kami iti dalan ti kapya Apo iturong na kami iti dalan ti kapya Apo iturong na kami iti dalan ti kapya tapno itultuloy nga
ten ti Santo Papa dagiti obispo ken papadi, iti sagot dagiti saad, bileg, influensya, ken naturay da amang isuro tapno agtalinaed, anapudno a pastor dagiti mamati, kumararag tayo ti Apo. Tapno saan kumang abuswen dagiti opisyal ti gobyerno ti posisyon da, ngem aramaten dakit di a pagserbi iti kaadwan nang runa dagiti napanglaw masakit ken kasapulan, kumararag tayo ti Apo. Tapno maited ti grasya ti panakaimbag kadagiti kakabsat tayo ngagsagsagaba iti sakit ket maamiris ken mariknada ti panakiranod iti pagarian ti Dios, kumararag tayo ti Apo. Tapno agbalin a pagtuladan dagiti trabaho ken balikas dagiti misyonero ditoy pagilyan tayo ken dagiti gangganaet adaga iti kasta umado dagiti tattao ngaklon dagiti na Kristyanuan na pagbiag, kumararag tayo ti Apo. Tapno sumreken dagiti napanen ti sabali a biag, iti pagarian ti Dios ket awaten dan iti agnanayon a kapya ken kinaragsak, kumararag tayo ti Apo. Patgam dagiti dawat mi Apo, ket papigsaen na kami ngagbiag kas napudno nga adalan. Dawaten mi amin dagitoy akararag ken ka nga amami, itinagan ni Jesucristo nga Apo mi. Amen. Bendiciona, o Apo, dai Santa Misa, hidatun mi ken ka, denggen ka dapo, alarang mi ken. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagitoy daton tayo makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. O Diyos, apuon ti ayat kan kapya. Ipaay mo kadi ta omiso ti panakaidaydayaw mo, babaan dagitoy daton mi. Ken maikaysakam as sibupudno ken ka, babaan ti panakairanod mi iti daytoy Santa Amisa, gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti Apo a Dios tayo. Agyaman kam ken ka napudno ken naayat nga Ama, tainted mo kada kami ni Jesus nga anak mo nga Apo ken kabsat mi.
Imparangarang nati panagayat na kadagiti na panglaw ken masaksakit, kadagiti mailupit-lupit ken managbasol. Saan na nabalinan abinaybayan ti anyama ida iti anyaman arigat. Ti panagbiag na ken dagiti insursuro na paneknekanda amay saka a Dios amang ilala kadagiti tattao kas ti panangilala ti ama kadagiti anak na. Agyaman kam ken ka itantanok ken idaydayaw da ka gapu iti ayat mo ken kinapudnom ket makidanggay kam iti amin nga anghel ken sa santo amang ikanta iti imno ti gloriam. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti, amin aparswa, ti langit ken daga, napnuda, iti pa kay daydayawa. Husana, iti kangatwa, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, Husana iti kangatwa. Daydayawan da ka na santuan nga Ama, takan kanayo na kuykuyugan na kami iti dalan mi, nang runa lunesus nga anak mo, urnungan na kam amakiranod iti padaya ti ayat. Iti dayto nga oras ibuksilan na ngay palawag kada kami tinasanto na surat, ken pisyen na ngay paay kada kami ti tinapay, kasi naramid na kadagiti disipulos nat sa di Emmaus. Dawatan mi ngarod ken ka man nakabalin nga Ama, ibaon mo kad ti espiritum kadagiti at tinapay ken arak, kitaramidam nga iti baet mi adda ti bagi ken dara ni Apo mi a Jesucristo. Idi mang manganda iti rabii, iti sakbay daydi panagtutuok ken ipapatay na, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na saninted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amayawat to amay paay kada kayo. Kastamat akalpasan daydi panang rabida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, saninted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanan at tulag, iso amay buyat to amay paay kada kayo ken iti amin at iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidin nyo daytoy a pangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang ni, ti ipapatay mo, o Apo aginggay ti yaay mo. Rambakan mi o Dios ti panakailagip, ti panakaikapyami ken ka, ipablak mi ti aramid ti ayat mo. Baban ti panagtutuok ken ipapatay ni Kristo anak mo, simrek iti baro abiyag ket dimanon iti gloryana. Kita masiaasi daytoy adaton, ni matlangan na po Isus ti mangted iti bagikan dara na. Babaan ti sakripisyo na ilukat na ti dalan mi nga mayken ka nga amami. Naayat nga maitdem kadakam ti espiritu ti ayat, nga iso ti espiritu ti anak mo. Papigsaan na kamkad iti bagikan dara na, ket pabaruan na kami ama itulad iti ladawan na. Bendisyonam ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga obispo mi. Ipaay mo kadi adagiti amin anay kamang iti iglesyam, maawatan da dagiti pagilasinan kadagiti atsyempo,
ket umadadda ti kinapudno kan kinatudyuda iti ebanghelyo. Aramidam kadita madagdagan ti panagayat mi iti padami a tao, iti kasta makibinuray kam kadakwada, kadagiti ladladingit kan dandanagda, kadagiti namnama kan ragsakda, ket tulungan mi ida iti panangsurot da iti dalan ti panakaisalakan. O Diyos kasyam kad dagiti kakabsat mi anatay, iti sidong ti kapya ni Kristo, kanami na pimusayan asikala ti makamo iti pamati da, alam ida amairanod iti gloria ti panagungar, katinto nagibusan ti panagdalyasat mi diti daga, awatan na kamto kada sumbrek iti pagariam, diso anam namaan mi apakairanodan mintong agnanayon, iti kumpleto abiyag ken gloria, ket makikaysa kamto ken ni Apo Santa Maria Birhen ngena ti Dios, kadagiti apostol ken martir, ken ni San Jose nga esposo na, kanami na sa santo, katirok no minto ken katidayaw ken gloria, gapo ken Kristo nga Apo mi, gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, kami nadayaw ken gloria, ti agdanayon nga awan tinggana. Kas may sa a familia, awagan tayo ti Diyos kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon ng aldaw, pakawanam dagiti utang mi akasmet pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamkat iti dakas. Isalakan na kami Apo iti amin na pagdaksan. Idama si ayat tagapyam kada kami. Babang ti tulong taasim may risikam kumay ti basol. Kat may kanawa kami iti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi iti ramnamaan mi a kinagasat. Ti ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kada gid apostoles, kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapo kaniyak ti ted ko kada kayo. Sana rigiti basol mi ti kitam no rigiti pambati ti iglesyam. Krikas mayanur ti di pagayatam. Ipay mo asi-asi di kapyakan panagkaykaysa. Sigang agbiag kanagari tagnan ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanain kumangad da kada kayo. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Kordero ti Dios amang ikat karagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat karagiti basbasol ti lubong, kasyan na. Kordero ti Dios amang ikat karagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam. Kakabsat ko adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios sa mangikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo, jak may karingo, may kakaniyak, umidi may salasaom, mapaimbagton to'y kararwa.
Parintumang tayo para iti nagkatlo apanggap. O Diyos nga mami, imbaon mo ti anak mo dito'y lubong tapno ipakdar na tinaimbagadamag ti panakaisalakan iti amin na tao. Timmaod iti sidong ti maymay sa pamilya. Ti panarabay kan panangaywan ni Jose apan nakaamana, dimmakkel ang makaayo iti imatang mo, kan iti imatang ti tao. Manangaasi nga Ama, dawaten mi ti isumet laeng a panangisalakan nga impakdaar ni Apo Jesus, kan tinamaan na panangsalaknib ni San Jose, tapno iti daytoy alubong a dinadael ti kinaranggas, kinadakes kan panagsagaba, nang nangruna iti nagraira a pandemya ti COVID-19, maikanawa kuma dagiti tattaom iti daytoy a virus, umimbag dagiti masaksakit, masalakniban dagiti frontliners, manipod iti panakaakar, iti panakaidasig, kan babaan ti mayataday a panangaramat mi iti bakuna, nga impay mo babaan ti grasyam. Agsardengan a maminpinsan daytoy a pandemya. Punwan na kam kadi iti parabor mo, tapno agkaykaysa kami kuma iti pamati akas anak mo. Ket babaan ti panangtulad mi kadagiti galad ni San Jose, ipatagkan ayatan mi ti tunggal maysa. May parangarang mi kuma iti sangalubungan, ti ayat anangayabam kada kami, babaan ti na Kristiyan wana pamati, nga inawat mi manipod kadagiti misyonero, kanimparabor mo kada kami, tapno iburay mi. Iti kastag paay amin ken ka. Dawati mi daytoy tinagan ni Jesucristo nga Apo mi. Amen. Kararag iti nasantuan rupa ni Apo Jesus, ti kararag nga inruknoy ni Santo Papa Benito. Apo Jesus, dawaten mi ken ka, ipakitam kadi kada kami ti pulos adinto agbalbaliw alangam, tinapno iti misteryo asarming ti awan patinggana nga asi ti Dios. Ipaay mo kadi ang mabigbig ken maamiris mi, iti panagpampanunot mi, babaan dagiti mata tinakam ken puspuso mi, tinaintawan arupa ti Dios ana iparangarang iti pakasaritaan, tapno maipakaammo ti pakakitaan ti kinaagnanayon. No ayaten ken awaten tinaulimek arupa ni Jesus, ngagsagsagaba ken nagungar, ket balbaliwan na ti puso ken biag. Kayat mi ti umadaw manipod kadagiti matam asikikita kada kami, anapnuan dungo ken asi. Tibileg ti ayat ken kapya amang ipakita kada kami, tidalan ti biag ken ititurad asumurot ken ka ngawanan buteng ken duwa-duwa, tapno agbalin kami asaksi iti ebanghelyo. Ngaddaan makita a senyal ti panangaklon, ayat ken pamakawan. Una santuan arupa ni Kristo, silaw amang lawag iti kinasipnget ti panagduwa-duwa ken liday. Biag anang parmek iti agnanayon ti bileg ti kinadakes ken patay. Udi matukod a panang matmatmat, adinto pulos agpatingga, amang banbantay kadagiti amin at tattao, rupa ang naidulin babaan iti senyal ti Eucharistia, ken iti rupa dagiti amin ngagbibiyag iti sidong moy. Aramiden na kami ngagdalyasat kas anak ti Dios, iti daytoy alubong, sita tarigagay, para iti dayta awan patinggana, ken sidadaan, iti maudi a panagsinnarak, inton makitan dakan Apo iti rupan-rupa, ket pagpampanunutan dakanton, iti agnanayon iti sidong tagloryam. Amen. Kumararag tayo. Tartaraunan na kami Apo, kan bibiyagan na kami babaan iti saom, kan iti tinapay anay langitan. Ipay mo kadi tadagitoy na indaklan, aparabor ti anak mo, iranod da kami adi agresat iti biyag na anadyusan, gapo kan Kristo nga Apo mi. Agtugaw tayo para ti sumagmamanong nga pakaam mo. Umuna-unay, pasangbayan tayo si mangpet idi Biyernes,
dito'y parokya tayo ni Reverendo J.V. Benson. Takder, J.V. Data. Palakpakan tayo. Okay. Ni Reverendo J.V. Benson, diakono nga naordenan idi Hulyo, magsagsagana maordenan nga padi into no Disyembre, palubos ti Apo. So ti imbaon ni Apo Obispo, nga mangsuno pay laang kini Apo Angelito nga itaagdamaket na kabakasyon. O ni Apo JV, ti kadkadwa tayo, dayilanganan panagsagana nga maordenan tapno nananay nga misa ti marambakanan itata, nang itidado mga sakramento, mabalin na nga anungan, ngam san pala nga iso amin ta into no maordenanan nga padi nga mabalinan aminan. Nagyaman tayo, kadwa tayo, so tibaro nga kadwa tayo nga agserbi kada kayo kan magkipagbaklay lata iti nga siraragsak iti krus ti Santa Cruz, Santa Cruz. Ket adape laang ditoy sidong tayo ta iso ti na isang sangayan nga adda iti panagsagana ken panangrambak tayo ti fiesta ti na Santuan a Cruz mangrugi into no malam ti panagnobena tayo amin nga 49 intero nga ili ti Santa Cruz 49 nga barbarangay agsagana ti amin agdadanggay ti amin iti minalem dadagiti nakabatang daragiti programa nga naiwaras kadagiti kakapitan kan pastoral leaders tapno alas 3 iti malam agkararag tayo alas 4 agmisa tayo agin gana iti 14 iti Setyembre adda ditoy sidong tayo datoy napateg nga pakalaglagipan iti rupa ni Apo Jesus manipod di Jerusalem napan di Roma manipod di Roma napan di Abruzzo Italia manipod di Italia may isang replika na ti adda dita nampikwan Nueva Ecija kinid daw tayo met napaninala dagiti soldado nga adda di bugbuga iniyagda ditoy isudan tumulat ti mangisubli nga kastoy garod nga protokol agyaman tayo ti dayta nga gundaway ket adda ditoy adda parokya nga papananan tumetla ang kalpasan diti 14 ket naipasyarmeten kadagiti daddo mga barbarangay tayo agtultuloy nga magpatinggalangan ng into no 8 iso ti sagsaganan tayo pay ti piesta ni Apo Santa Maria Bambinella ni Maladaga nga Maria kasangay na Apo Santa Maria into no 8 ti Setyembre dalata dagitoy nga pakpakaamo di page tayo wenno kadagiti leaders tayo dijay sisa ken dijay barangay dagiti extraordinary ministers of Holy Communion at the meeting da into no alas 2 ti malam ti Family and Life Apostolate tag meeting iti alauna kastapay nga idawdawatan tayo ni nang utyang dijay sawat pimusayan ni Nara Corazon Permil, taga Poblacion Este, Pimusay, maitabon into na bigat. Na Isabel Fabro, nanang ni local civil registrar tayo nga ni Manang Seni, Pinmusayan, maitabon into no 8. Ala, digita, nga kadagituyan nga berber, mangrugi mati, nakadadupay nga piyesta ni Apo Santa Maria, nga mangisagana launay kada tayo, nga ti Dios imay kada tayo babaan matlang iti tao nga sidadaan nga nangipangag dimngeg nang surot itinakam ken plano ti Apo adda kuma kada kayo ti pamindisyon ti manakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti misa in kayon ti kapya ti Apo. Itaenyo anyan akin aragsa no agay kay satay nga agkakaksa
Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotan en ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umatek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti karawami. Kabayatan ti panaglalyasat mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, si katag nanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesyam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, ti babagi misagot mi, napod no ken tungil kami, at tuy ka magsagdan kami, o Apo. Kami tinatuma adiso, itanon iti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni Madarabag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasutroen ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso,
at tuy kang sasalan kami, O Apo. Amin nasagot, rukunitit mitlubo, inalintik, kinasanto, kentalinay. Ang iba'y pumasayal, ang matitilubo, palagayat ni para tao. Masutuit parabor, agyaman kami Apo. Magsutuit parabor, agyaman kami Apo, itibinin. Misyon, kapit mo puso, ipagbagim isagot ni, naputukin kami, at tuy kang kasalanan kami.